Libôm li njiñge li nha bé yom. Di nla kobol i ngén ini ni kal le i yom u bak u gwééne mapide i mal. Hala wee u pirge mut a yiga tjôô we. Hala wee i mut bôt ba nlôôha siñge ni bôdôl ñem, a nhañ bé yube bo i yindi i lép. Hala a nkobla le u biine bañ bot yoñ ñem yak mut numpe, inyule i bon u ngwal ba nla yila baoo boñ. I bôt u ñane bon ba nla yila baoo boñ, ni i njel ini le ba nyéñ i ôbôs ane yoñ, nson woñ. Hala a yé nlélém inyu ndap yoñ bôt, mawanda moñ, bôt ba nlôñ woñ, bôt ba ntôñ woñ i ke bisu. Jon u nok le ngok lom i nupla. Bôt ba kôba ba bi tehe le mbegee yoñ u bééga yo i Hilôlômbi inyule nyen a lédés we. Hilôlômbi a yé bañga liaa, jon u biine bot yoñ ñem yak Hilôlômbi. A ga wéha bé we nyuu. Jon i ngéda bôt ba kôba ba bé soohe Hilôlômbi, ba bé sugus masoohe map ni i ngén ini le, Ngiinda hibee hi jek batôle. Hala wee ba nti Hilôlômbi map map. Masoola ni nu a nkil hi kokok.